yayi Alexus Kamangira nayenso kubwera ndi kufunanso kutosatosa mwina ndi mwina momwe mukuoneka zoti mutu ndiye simukuyenda bwino. Anyway, mwina ma heads up chabe tikudziwa kale kuti panopa Trifonia Mpinganjira amayi amene titi akazi awo Mpinganjira, Thompson Mpinganjira aja amabanki a FDH aja. Nkhani ndiyo kuti amayi amene ajawo ndithu aku IMRA kampani yotolela misonkho ikuganizira kuti kampani yawo ya diplomats imene ichayo iye magambo ambiri panga highlight akuti imenja misonkho khala ngati kuti sakumapereka yayi ndi amafuna afufuze achiteka freeze alandeka magambo aja ndi awafufuze bwinobwino kuti iwowa akumapereka ku misonkho iyi kapena ayi. Right? Ndiye zikatero mujano tuona kuti apanga bwanji kenako ali nkati IMRA amene otolela misonkho ena ndi ma business ndina amabwera ndi thuma zatolela amene mujamo komanso mmalawi inalesa amadula msonkho ndipo koti linazabwera koti ku judicial kumeneko koti kubwera ndi ayi kupereka chiletso akuti amayi amene musafufuze amayi amenewa. Nde remember kalero nthawi nake Alexus Kamangira anaziyankhula maonena kuti mkatikatimo muli anthu ena ake amene samagwidwa. Those people, they are untouchable. Amene sungakhudze yayi owatalakwitsa olatatani they protect each other. It's like ndikagulu kamene kamatetezana kokhakokha. Nde we don't know kuti awasali gulu lomwelo kapena ayi komano I think wabwera kudzakamba nkhani imeneyi kuitokosola imene kuti akuluakulu zikutheka bwanji kuti ena chilungamo alandire ena sakulandira imene muno wake ankaitcha kuti selective justice. Selective justice chilungamo chochita kusankha kuti uyu titere uyu nanga choletsera munthu kumfufuza nkhani ya magamiro ndi chani munthu wokuti sakuchita chilichonse cholakwika. Anyway guys, timvere muno wake kuti walongosola bwanji nkhani imeneyi. Thank you so much guys, Malawani Cameras. So nkhani yathu ndi yachidule tukambirana za chiganizo chimene chachoka ku court chimene chikuletsa amene amatolera msonkho ku Malawi kunena kuti asafufuze amayi Trifonia. Koma ndisanayambe kukamba nkhani yeniyeni mafuna kungonenapo kunena kuti lero sinapange plan yonena kunena kuti ndikhoza kuyankhula zimene zizi kapena kuti kupanga kuyikapo ndemanga pa nkhani imeneyi makamaka lero ndi tsiku lofunikira kwa ine ife kuti ndimakumbukira tsiku limene ndinabadwa and tsiku limene ndofunika kuti it's for me, kuti ndisangalale ndipume ndikusangala kumakhala kusiyana-siyana ndideke. I should eat nice food, I should drink a very cold Fanta, and enjoy basically. So I did not intend to be online to always still. I think most of you have seen that I intend to speak to you on the 27th, and I will still address you on the 27th because my issues in Gambia. We need to close the year. I owe you, the public, an update because you have been with me, you have been with us, because this is a movement, this is a team. There are a lot of people that have sacrificed their well-being, their lives to keep this momentum, to keep this movement. The information that I do get, I can't get all the information by myself. There are a lot of people that are giving reliable information, and there are also people that verify this information through the investigations that we have put in place and all that. So I want to thank people for that. So we'll still have the 27th one. Today, we just focused on one issue, Trifonia. I would bend Anyage, but I don't know Trifonia bend. I suspect this one is Trifonia Thompson Mpinganjira. That's the one that I know. So if it is really Trifonia Mpinganjira, that's the one that we'll talk about. The owner, Munoaga Diplomats, car hire. So last year, so I was talking about my birthday. Last year, when I was celebrating my birthday, on a day like today, I had a lunch, one of the restaurants in Blantyre. I'm based in Blantyre. So
during that lunch, I had my family, my closest friends. I made a wish, I made a wish. And my wish was, in 2025, I want to take care of myself. Like I was telling my family, I give out a lot. Like, Ndima Samara and I care a lot about other people. I want to fill into my cup as well. And that was my wish, and that's how I began. You can check my Facebook post on this day, what I said my wish was. And immediately in January, my desk just began with new battles, my new fights, and my workmate who I worked with so very well with when I was working in Malawi, he told me, like, Alexius, you said you want to focus on yourself and put much into you. You need some time. You want a good time to rest and all that. Come on, look at you. You're starting other battles. That's the word he used, if I remember correctly. And I said, it's not like I'm excited to fight for human rights. It's not like I'm excited to fight for things, to fight for justice. But I can't just stand injustice. And this is what it is. Like, I can't stand injustice. I can't stand stupidity, because injustice is very stupid. I can't stand evil, because injustice is evil. And I'm not a person who sees evil happening and I'll look away. And the people that have known me for a while, they know about these things and all those kind of things. But that's not important. So this year, my point is, wish, because God has got a way to laugh at us. I wish to focus much on myself, but this year is a year that I've given my whole, to things that if I had a choice, I wouldn't have put myself into. But here I am, and I'm here fully, and they know grace. In fact, I have never lived more than I've lived in the last 3-4 months. I've lived to the fullest in the last 4 months because of the impact of the work that we're doing. Issue corruption is at the heart of everything. Umphawi umene tili nawo ku Malawi ndi chifukwa cha corruption. Ziphuphu, zinyengo, kuba. That's why we're there. And the judiciary remains the heart. And this is why I had to come out and speak about this issue. It's a clear evidence, ziphuphu zomwe zimachitika ku court. Guess yet. It's a clear evidence. You don't even need, a Judicial Service Commission, they would say, look, Tilibe Umboni, they're trying to create that environment, or to lay down, say, Tina Itana and Tuda Beregema Umboni, Tilibe Umboni. There's just too much evidence. Our worry is that there's too much evidence of corruption in the judiciary, and not otherwise. Kuti Umboni sukupeze, Umboni ulipo, Anyway, Trifonia, anapita kukoti kuja, from the document that I have. Chochambira nchonena kuti patuka news today, an hour or 2 hours ago, patuka article by Zodiac, and I want to call upon Zodiac to investigate this issue properly, because akunena unena kuti resident magistrate court yapereka injunction against Malawi Revenue Authority. Ine ngati wa malamulo amene mapanga zama ngati lawyer, as a lawyer, I know the magistrate court doesn't have powers to give an injunction. So I would want Zodiac, the management at Zodiac, to go back and investigate. Is it an injunction? What is it? Because the magistrate court does not have powers to give an injunction. An injunction is an equitable remedy, and only the High Court has got those powers, and perhaps the Supreme Court, maybe. But the powers upon which the High Court is the only institution, is the only court that can give and that can grant an injunction. And there are reasons to which an injunction may be granted. And an investigation by an institution like Malawi Revenue Authority is not a decision that even the High Court, even having the powers, can grant an injunction on, even if it was the High Court. So first of all, nkhani kunena kuti court la magistrate alibe mphamvu zopereka chiletso, alibe mphamvu yopereka injunction. Malamulo samalola kuti magistrate court ipereke injunction. And ndikuyankhula izi knowing kunena kuti pali makoti ambirimbiri ku Malawi amene amapereka ma injunction or ma order amene ali akin or zinthu zimene zimaoneka ngati kuti zimene zimakwira mphamvu imodzi yomwe ngati injunction imagwira. Izi nzolakwika.
And this is part of the corruption yomwe tikunenayo ya ku judiciary, because magistrate court cannot grant an injunction which is an equitable remedy, which lies only on the high court. But beyond that, what we are saying is, what I am saying right now is, even if it was in the high court does not have the powers to grant an injunction in this manner, in this way, in this case, Trifonia Mpinganjira. The reason is that an injunction in the context of an investigation can only be, so court can do anything. Court limapeleka mauda ambiri osiyana-siyana. They can only be in exceptional circumstances where atakufuna mfufuze muntu and court likanena musamfufuze. And those exceptional circumstances in the Trifonia Mpinganjira case do not arise. I can challenge you from the evidence I've gotten, from the things that I've found out, what I've seen. Those evidence that there's no facts that we can see exceptional circumstances where a court would grant, and the High Court would grant an injunction preventing a constitutional or an institution like Malawi Revenue Authority that has got the powers to do the investigation that they wanted to do, then to say, don't do that. An investigation is an investigation. Now, why would there be a requirement that the circumstances should be only exceptional? The first thing is, pamene kuti pakali warrant of arrest or a warrant of search. In this case, I suspect there was a warrant of search. What happens is that the investigative powers, the investigative officers, the investigative institution, amapita ku court, amagwada pamaso pa court kunena kuti ifeyo tapeza izi chifukwa cha izi tikufunika kuti tipange izi, tikufunika kuti tifufuze more, ndiye mutipase chilolezo choti tikatani kodi tikafufuze. Now or mutipase chilolezo choti tikamange munthu chifukwa tapeza izi, komano kuti zinthu zathu ziyende bwino tikamange munthu. Koma in this case ndikukhulupirira kuti inali stage of a search. Now this stage of search for this warrant of search, for it to be granted, the judicial officer, the magistrate court in this case, has to be convinced that there's a reason why they should grant a warrant of search. Now, why it has to be an exceptional circumstance? The same court that has granted a warrant of search cannot then put an injunction unless there are exceptional circumstances to allow it to stop the same action which the same court has granted it the institution or the officers to do on. Ndikukhulupirira kuti apa patamvesa. Chifukwa tikamvesa apa tionano maso athu aseguka. Tikunena kuti pakhale chiphaso tonena kuti anthu apite kumalo akafufuze kapena kuti amfufuze munthu, amayenera kuti apite pa court kukapempha kunena kuti ifeyo tikupanga kafukufuku uyu ndipo tapeza izi, koma kuti zinthu zonse zikhale kuti zapsa bwinobwino tikuyenera kuti mutipase chilolezo kuti munthuyi tikatolere information konko kuma office kwa anthu akapena tikati ndiye court lija likamapereka chilolezo chimene chija chiphaso chowathandizira anthu amene akufufuza choti akafufuze ngati mwa nkhani ya Trifonia Mpinganjira, ndiye kuti court linali convinced, linakhutira kunena kuti palidi nkhani apa chilipo. Now pamene court lanena unena kuti apa chilipo, for the same court kuti court lomwelo linene unena kuti basi munthu chamusamfufuze, pakuyenera pakhali kuti pafa nzungu timayankhula choncho, pakhali kuti pavuta, pakhali kuti pamene papa pachita katondo, mazi achita katondo. Ndifuna kuti kunena kuti amafunika exceptional circumstances for an order of this nature to come out, especially when it's an investigation. And this order can only come from the High Court. Before I can do it, I'm Zodiac. I want Zodiac to investigate. Atuze zona amalawi kunena kuti kodi apereka chani, is that injunction? Because magistrate court ilibe mphamvu zopereka injunction. Chachiwiri ndichonena kunena kuti zimene zimachitika ku Malawi ndi zinthu zachibwana zopusa. We have become a nation that is just stupid, because we cannot allow people to just get away with things, and we are all responsible. Tonsefe ndife olakwa chifukwa tikulolera izizi kuti zichitike. And I'm talking to you, amene mwapanga mwa join live
iniyo ndi anthu olakwa chifukwa kuti mukulola uchitsiru umene uchitika ku Malawi kuti upitirire. Mukulola anthu aziba ndalama za boma because okay izi pali umboni wokwanira bwinobwino woonesa kunena kuti kampani imene ikwenera ifufusidwe ndithu ndipo pali milandu kuti ayankhe. Koma chimene chimachitika nchonena kuti nkhani imene yaphulika chonchi andi tithokoze Mulungu. Izi sikuti zangochitika. Why should we thank God? We should thank God because mubange muifufuze MRA ma accounts a MRA maziwa kuti amakhala ndani amene avanga manage ma accounts a MRA. The majority of the accounts of MRA are managed by FDH Bank. Anyaka FDH Bank ndampinga njira. You know? Now, if you go further, mukayangane mene makaya kwa MRA. Kwa MRA mukafufuza bwinobwino. Mupeza unena kuti kuyambira mbuyo anthu ogwira ntchito kwa MRA amatha kukatenga loan ku FDH Bank anyhow. They take loan. This is information you can investigate and you find out. Zomwe ndikutanthauza zonena kuti MRA as we speak ilikali m'manja mwa mpinga njira aja. You know, apart from other anthu akundiyimbira sindikudziwa kuti kuchitika njani, mwina make pali information ina yake imene afuna kundiuza. Komano anyway, ndipitiza so I'll be very brief with this with live. Fapata information ina yake imene afuna kundipasa. Komano chimene mafuna kunena nchonena kunena kuti mukayang'ana MRA muyang'ane kuti ma accounts awo amakhala kuti 80% 70% of those accounts are managed by FDH Bank. You know, so they are in business with FDH Bank. So the revelation zomwe zachitika pa nkhani ya Trifonia mpinga njira, there's more powers than just what we can see. It was a shock to me when I know how the system works. It was a shock for me kuti zafika mpaka na zatupuka chonchi chifukwa mpinga njira and control has some form of control of FDH Bank, I mean of MRA, you know, in that context, and they do business together anyway. Now the other part yomwe mukwena kuyang'ana imene tikuyenera tiyang'ane tonse ndipo tifufuze ndithu ndionena kunena kuti mukayang'ana mene zinthu zawo amachitira anthu amenewa kuti muyang'ane diplomat ijatu kuti muifufuze mufuse magalimoto amene ali kumene kuja kuti amachokera kuti mumva kuti pali nkhani za magalimoto ochokera ku South Africa kumene zina zizakuli milandu kumeneko kuti muyang'ane muona kunena kuti magalimoto amene amalowera even mene amapangira you know galimoto ndi ya 5 kwacha koma akuilemba kuti ndi ya 50 tambala. You know, there are all sorts of things and pali anthu amene zikuakhuza pa nkhani zimenezi ndiye nkhani umboni umeti nawo ife utakhala kuti sokwanira ndiye tikufuna kuti MRA ayilole kuti ifufuze komanso anthu amene akufufuza MRA tizikhala kuti tizayang'ana chifukwa atha kupita panopa anthu akonzedwa kale panopa anthu money is exchanging hands and there's a lot of things going on ku MRA, my meetings, my phone calls, my shouting, zimenezo orders from above. We know all those things. You know, all those shenanigans are going on as we speak. Komano, nimafuna unena kuti. Pamene ndimanena unena kuti MRA latha Zodiac ifotokozere mtundu wa Malawi kunena kuti kodi ndi injunction yomwe yaperekedwa auza ndi ndani kuti ndi injunction ndipo ndi chanje chimene chaperekedwa. Ndimanena izi chifukwa chinena zokuti I have a document imene imaonesa kuti there was an order by the Majesty Court and order imanena is ndiwerenga kuti tonse timvane apa. Imayamba kunena kuti in the Republic of Malawi imene makaya court document pena kupaliza malamulo apo komano anthu amene akulimbana mkhani imene inali Malawi Revenue Authority versus Trifonia Bender trading as diplomats care hire. Now this is a point. You see, this lady, this madam, you know, she's someone who we all know kunena kuti ndi Trifonia mpinga njira. Akapanga what we call ndalama, akamafuna kupereka ndalama kwa anthu, akamafuna kupanga whatever they call a charity work, what they do, whatever that is, amanena kuti Trifonia Thompson mpinga njira. Lero pamene akuyankha mulandu, pamene kuli mulandu ku court akuti ndi Trifonia Bender, and the Zodiac also writes her as Trifonia Bender. I find that very interesting, and that's how powerful the rich are.
That's how our systems are going. Because even dzinalo, they have control kuti dzinalo lisapange appear in any bad light. Komano akulu. Anyway, let me continue. The order, upon hearing counsel for the applicant and upon reading the affidavit in support, it is hereby ordered that the search warrant obtained herein be and is hereby stayed pending the application to set aside the search warrant. Then the Malawi Revenue Authority should not seize motor vehicles belonging to the applicant or diplomat car hire and the state agents limited in the execution of the search warrant granted by this court. Then pomalizira pake kapena C akunena kuti application to set aside the search warrant be filed within 14 days from the date of this order. It is so ordered. This order was given on 18th December 2024, and I've got this order on my page 2 days ago. I posted it. I just posted. I didn't say anything. I just posted. Now today, Zodiac is reporting the thing that was signed on 18th. Ndekuti pali order ina imene atuluka ifaina kai anaina kuipanga report mbuyo koma ngati si ili yomwe indeso mwina swa Zodiac akatafotokoza bwino ifo azikuone ngati order ija yaperekedwa lero. Now ngati yaperekedwa lero, I would want to know kunena kuti is this a new order? Is this a new application? Was there a new application? Now ndisanafike kumapeto kwake chimene ndikupempha ineyo kwa Trifonia Mpinganjira komanso kwa MRA komanso kwa Malawi mafuna kunena kuti order imene ikunenedwa kuti yaperekedwayo ndiyo kunena kuti tikuyenera kuti tisegule maso ndipo muone zomwe timakamba takhala tikunena za corruption in the judiciary kuti chinyengo cha ku judiciary ndichooneka chifukwa chonena kuti mukawerenga order imene mawerenga icha ikukamba za this court granted. So nazakamba paja kunena kuti the court gave a warrant of search because it was convinced that there was a reasonable grounds for there to be a search. And MRA is an institution that has got authority to do the investigation. Now, what is coming out in terms of the diplomats' car hire and the state agents, you find that the diplomats' car hire, they have a lot of issues, and people have got experiences on magalimoto kukanika kutuluka Malawi kapena kuti atuke Malawi atapanga haya kukhala mazangazimi kukhala zambiri kupeza kuti galimoto galimoto amati Malawi amati kuti galimoto yopuma kupeza kuti galimoto yopuma komano ikulowa ngati box body ikulowa ngati vitsi, all those things. And there are also issues to do with MPs being involved using privileges to do this. And this issue, it involves politicians. Why? Because ndi anthu amene amakhala ma privileges pa zinthu zambiri, and this zimalowe. So pambuyo paja tonse itangolowa kumene panabeba nkhani ya tipini kaya matichani ya tipini ya munthu wankulu. Tipini ija inapeza kuti imayuzidwa nkhani meja chimene sinapitire patsogolo ndichonena kunena kuti anthu ena ambuyo asogolena ambuyo tipininso yawo imatani kodi imapangidwa abuse. Tipini ija imakhala ngati njira yobweresera ndalama ma president, and apa nowaso kuti titati afufuze tithaso kupezeka kuti tipini yawo ili busy kwambiri, so ifeyo timapanga zomwezomwezo Amalawi zimene tikupanga nazo dziko lathu la Malawi tikupanga zomwezo, we're just doing the same things and we expect change, and we say Malawi sangasinte. No, Malawi can change in 2 months, in 3 months. Malawi can change mosavuta. We just have to decide kuti dziko liwena lisinte, and ineyo I think that this is a time, it's a moment of a lifetime for this country. Since 1964, since 1994, we have never had an opportunity to change our country, how we do things. And I want to challenge you, 2025, election 2025 September is not important. It's a routine. How many times have we chosen presidents? I'm not saying you should not register. Get registered, and on the day, go vote. But we should create a system. What we need is a system. We should fix our systems. And one way to fix the system is now. Trifonia Mpinganjira should not be allowed to prevent institutions that have got authority like MRA to investigate them. Wafufuza, anthu akakhalini mphamvu zosokoneza kuti asafufuze. No, it shouldn't work like that. Now,
as I conclude, my plea is this, kunena kuti ineyo ngati Alexius Kamangira ndikuwakayikira a Trifonia Mpinganjira, you know, and ndi ufulu owakayikira, ndikuwakayikira kunena kuti chuma chawo chili ndi chani kodi, chili ndi zipingopingo, chili ndi zinthu zosaoneka bwinobwino, and ndinakakonda kunena kuti a Trifonia Mpinganjira alole Malawi Revenue Authority kuti afufuze, chifukwa akafufuza zindithandiza ineyo either kuti ndione kuti zimene maganiza zija ndizoonadi kuti amayiwa ndachinyengo ndipo ndakuba, o zindithandiza kunena kuti pamaso panga ndikamaona ndizaona kuti amayiwa ndinkangwalakwira ndabwinobwino ndipo ndikhala omasuka. In fact, I'll be very happy, and this is not a joke, like ndikhala osangalala akafufuzidwa mwachilungamo ndikupezekadi kuti a Trifonia Mpinganjira solakwa ndipo zinthu zawo zosamba panga bwino. Funa ndizo ndoti Malawi imatani kodi ikutenga msonkho okwanira pa mabizinesi awo, komano ndikuti andipasa ntchito yachiwiri yoyamba nokufufuza kuti ndalama zimene kampani yawo imapereka amale akumayendesa bwanji. Etu Amalawi anzanga, kwa amayi a Trifonia Mpinganjira amene ine ndimalemekeza kwambiri, ndikufuna ndiapemphe kunena kuti mwina Amalawi ngati ine amene timakayikira chimene iwo angapange ndikungobweresa magalimoto. Ine ndi magalimoto awa, galimoto number 1 ndinayilowesa chonchi nayigula ndalama zakuti ndipo msonkho wake ndiupha. Galimoto number 2 choncho, komanso akamaliza amenepo adiuzenso kunena kuti komano ineyonso pamwezi nimagwira ntchito yakuti kapena nimapanga business yotere ndipo pamwezi nimapanga ndalama izi ndipo ndalama zimene nimapanga msonkho wanga nimalipira apa nimatere. Izizi suli tikufuna kuti zichitike kwa mayi Trifonia Mpinganjira okha. Awa angokhala ngati chiyambitso cha zinthu zonsezi, koma zimene zitaziyende kwa Amalawi onse amene amapanga mabusiness, amwenye onse amene amapanga mabusiness, zitha kuthandiza dziko la Malawi. Anthu ena akumayankhula mopusa komanso mopanda nzeru kuti komatu amabandi anthu ambiri bola amenewa amathandiza. Palibe bola wakuba ndi wakuba, ndipo anthu amene waso ndi oyipa akuwaonongera mwina mbiri amayi a Trifonia, chifukwa nkhani imene ikukambidwa pano ndi kuti akukayikiridwa ndi afuna afufuzidwe kuti apange nzonero. So anthu akamanena unoti anthu amaba ambiri bwanji akoma artist akumagawa kwa anthu mukuweruza atu amayi Trifonia andi ufulu wawo onena kuti afufuzidwe mene angafufuzidwire, ndipo IMRA apange clear kapena apange prosecute accordingly. China chimene mafuna kunena kuti chomwe palibe wakuba amene ali wabwino. You know, munthu sangamabe ndalama even ati amapereka half muziwe kunena kuti zinthu zambiri ku Malawi sizimayenda chifukwa kuti misonkho anthu ambiri sapereka misonkho, you know, and this is one key issue that has to be fixed in the context kuti ma services athu ku Malawi, ma social services tilibe, you know, ankhalamba zambiri zimene zimangokhala zopanda kusamalidwa, palibepo chithandizo chawo chifukwa inazo anthu sitimapereka msonkho bwinobwino. Tikayang'ana zinthu zambiri ma school, ma primary schools athu, they don't even have duster, they don't even have my blackboard, we don't have even my classes, you know, ma miseu tilibe. Mfake kungomanga miseu kapena miseu kungoyamba kukumba kulilongo imene anamba kukumba anthu basi delivers. It's a poverty of development, and we are very underdeveloped, you know. And the reason why we are very underdeveloped is that there are a number of reasons, of course. Komano champion to know sapereka msonkho bwinobwino. Maiko ena timati tikaenda ndikufufuza za tax. It's a serious issue. It's a serious business. You can't play like what we're doing. Chinthu china nchonena kuti msonkho uja ukaperekedwa anthu amagawana andi tikuziwa njira zake. Komano mene wanene nkhani zimene zoti zikamba bwinobwino mu Juni muno majaji awiri atatu akachosedwa ntchito komanso akamangidwa. Ngati SCB ili serious pano pabweza atamanga kali majaji chifukwa umboni woti majaji wandakuba ulipo ambiri. Pali majaji angapo, paliso mamajisiti angapo. Sinimayi wala kumutchula Nsoya waku Industrial Relations Court, and so Mr. Nsoya ni munthu woyipa kwambiri, and he shouldn't be going to the office. If we are serious a country, by this time amaina kukhala kuti wayimisidwa ntchito ndipo akufufuzidwa. Pomalizira nimafuna kusindika ponena kuti MRA
sikuyenera kutetezedwa kapena kuti kulepheresedwa, kukanizidwa rather not kutetezedwa, kukanizidwa kuwafufuza amayi mpinganjira. Inu tangoganizani, kodi munthu amene atapha nzake ndi apolisi afuna amange munthu uja ndi amfufuze, ndi munthu akatenge injunction kuti musandimange komanso musandifufuze, zingaende bwanji, mungaone bwanji? Muziwe kunena kuti nkhani ya msonkho ndi yayikulu kuposa kupha munthu. Andizizi anthu ena atha kuziona ngati akuphwekesa kupha. Pamene musakupereka msonkho mukupha kagulu ka anthu, simukupha munthu mmodzi. Pamene anthu akuloledwa kuti asapereke misonkho kapena nkhani zokhuza kukayikidwa kwa anthu pa nkhani ya misonkho sizikuyendesedwa bwino, muziwe kuti mukupha anthu angapo. Aimwale aziwenso kuti ifenso maso athu ali pa iwowo, tikuwayang'ana, koma pa nkhani yokha musalepherese, musakanize, musatseke aimwale kuti afufuze. Pamene aimwale akufuna kumfufuza munthu, kupanga mpaka na search warrant, apeza zina zake. Ndipo ifeyo tikuyenera tonse amalawi tidzuke, ndipo ndithokoze anthu amene abwera ndi umboni osiyanasiyana, chifukwa nthawi zina tikamaziyamba nga zinthu ziti timakhala kuti enafe tapeza information yochepa, koma enafe information yochepa imatani kodi imakhala kuti yatipasa nguvu yokwanira bwino, imatipasa mphamvu, ndipo imatipasa courage yokwanira bwino ndikuyamba zinthu zino. Tikayamba zinthu zija ngati mmene tinayambira dzulo, ndiye tutalandira data yonena kunena kuti apapa palibe chifukwa chimene khoti limayenera kukuperekera chimene aperekerachi. Sindikudziwa kuti ndi chani, koma choletsa aimwale kuti afufuze amayiwa, chifukwa si injunction, singanene kuti ndi injunction, chifukwa kuti magistrate court ilibe mphamvu zopereka injunction. Ndifake tikupempha aimwala amazodiac kuti afufuze ndipo auzenso mtundu wa amalawi kunena kuti chimenechi ndi chani. Amayi Trifonia Mpinganjira amene ali munthu olemekezeka kwambiri ku Malawi, tikuwapempha kunena kuti angobweresa umboni onena kuti ndi magalimoto angati, magalimoto anagula ndalama zingati, anapereka msonkho ndalama zingati, pamoyo wawo pamwezi amapanga ndalama zingati, mabizinesi awo kapena ntchito zimene amagwira. Zikatero basi kama gifts amene amalandira fa amaoneka kuti amakondedwa kwambiri, amalandira magifts. Izi zitithandiza kunena kuti makoti athu achite manyazi, fa koti limene lapereka chichonse chimene apereka zikuchita kuoneseratu kuti sizinayendi. Abale anga, pomalizira nkhani yonena kuti ku judiciary kuli corruption, komanso mu legal profession muli corruption, nkhani yayikulu kwambiri. Ndipo since we have been seeing maumbono ambiri osiyanasiyana, koma ndimafuna kunena kuti oda imeneyi amalawiso amene mukumvetsera apa mufufuze kunena kuti kodi lawyer amene anatenga injunction imene ndi ndani. Mupeza kunena kuti mwina itasokhala law firm imene tinayitchula kale, muno wake amene tinamutchula kale kuti ndi okuba, ndi lawyer okuba kwambiri, ndipo akubera amalawi, ndipo ndi munthu wankhanza. Inu mumamusekerera koma iyeyo amakubayani mipeni. Tikatero tithokoze amene mwajoina, komanso muziwe kunena kuti pa 27 tikuzakamba za kodi tachokera kuti nkhani ya corruption in the legal profession, the bar and the bench, the corruption in the judiciary. We also going to give an award to the most corrupt couple of the year 2024. Ndiye pali ma nominations komano kuopa kuulula zinthu tifuna kuti anthu amene mungakwanise ku inbox kupereka kupanga nanu nominate the most corrupt couple of 2024. Mutha kunditumizira ku Facebook messenger, njira ina matha kumasuka mukhozanso kunena even pa ujene pale. So pa 27 December tizapereka award imene ikhala yonena kuti tilemba ku Malawi ku ACB Anti-Corruption Bureau kuti kapo imene yayifufuze, kapo imene itawine corrupt couple of the year 2024. China chimene titakambe pa 27 ipa tionesanaso kunena kuti kodi where are we going in 2025. Otherwise, God bless you. Let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for the gift of together, converging together, the gift of friendship. We thank you for helping us to speak, to share, but also to hear. We ask you to guide us in everything that we do. As we go, may we be the light to the world. We pray all this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Thank you very much. Merry Christmas. Happy birthday to me. And see you on the 27th of December 2024. Thank you. Like, share, Malawian cameras, subscribe.